Nagosogeire omonchomo rigereria bwegetaseni kiandize TV litko liarero nigo orobotirwe changa litko liangyo nigo bono abawaziri abo banyarakoba bagwetigwa na konengi walitkolera banyarakoba madieta banyarakoba gwetigwa bene amone bunge enene ase elitalia Stella Lang'ati banyarakoba rigo tuguterwa isiko yeminete omwanchomo rigereria ase amarite abawaziri emerongo ebere na marieta 19 okanyarakoba gwetiwa amone bunge enene oroboti kurwa se nyomba yobra ya State House ninga nigo litkoliange ochakira chinsa isato chemambia omoroberio buko batiania na boyo kweneke banyarakoba goso abisi abawaziri 19 nyarakoba goko enekiwa isato chebono botuko asende no gosemeria ngano gento kobo kwego kia na kubwate meroberi aho to gento kobo to kwariganiria emigata seni kiandize TV na mangabo igo kubwatera mona bariki baito mwana mayeto nyarakoba to kwariganiria asemesa yaito yama yakorera litanga tikato nyara to kwariganitia senchira yobenge Rwanda mongonya omwana oyo ndocho kuguroko ngunda koko tunachibasti ambolire ngunda ko chikaki mwari Rwanda muna amatuwa nyakwana no kuguroko ko nyakunda kore ndocha ngobuto rwago chikaki mwari Rwanda mongonya gaki abaisimi gabamintu gaki chanda nojo minto donya toto gaki abaisimi wo mwespi monyu wete gaki korwege gaki mwari Rwanda monyu ekapana yamateye mukuru wa sekenyero gya tumaini me yabo baracho kobolyo gokonye libanyarako bakwira omwanchobo asenya gitari. During our public participation, we agreed that the headquarter ambayo Kisii University ingereta ingekuwa Manga so that others can get the university branches. Igati yabamenye kurwase county ya Nyamira komochia baraye banyarate ko bakwenekenge university ya Nyareko bagekonganywa kurwase nsemo ya Manga gukia se chinsemo chiria kia Banyoru. Muliona juzi niliunda baraza la mawaziri nikasema kila mtu akuja aketi hapo ndani. Mimi sitaki kuwa Zakayo peke yangu. Mimi nataka hawa watu wote. Umuraibense Daktari William Ruto sentundende ko egerere getambo kirogyo krosia serikali yobwamo ase gati yensemeli kwa meria serikali banyarako bagochorwa ase birogo bya bawaziri. Ayo amonande amango mwanchumo ligerengo kwa ligatanyara ko batoko sanga senchira yobo ikirano nyara boigona boko ya bwate wetera se mitandao yaitu ya Facebook Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News na bogo wetera ase website ya www.ndizitv.net Saramo manyi nereto ko batanera ko enekia buna chibichamoneliogi echiago chira senchira yobo ikirano chinga kisara musagenda takoba gose chinga kilide musagenda takoba ko enekia na gochera gwetera somonwa bwa ebi manyareria nengoro kwa Josephat Misigo kwali atanyara ko batogusanga munahe kuri muchakano ngoikera omoeria maya chinsesa to chebonobo tuko nigo omugabana be county ya Kisii Simbarati anyara ko baga goikera na ege ikaro kya bagavana kyanyara ko bage kwena kiwa imemuche o Nairobi ase amagacho KICC mo sangrekano oyo ase lietalia napada nigo nyara ko bago kwena kya buno nyara ko bago kubareta amo abagavana aboigo koroto tana ko ligereria gati yemeroberio Yamagendro chi county a chanyare koba chigo ikerana ni gobo igora tanyara koba gwetogeria nge county ya Kisii nyare koba ge waka atua motu chi Yamagendro gati aboko barika abanyagitari naboigo abarimu anene bechskuru chiria chechi nasari nigoboigo atebirenga omoyegoyo nigo nyara koba gosomore omoyegoyo nigo nyara koba kobanekeria owesomia amange hayo boigo tambokero binyareko bikwirwa Amonech County au in Tuacha koranga ichi county chinde ngichia kolre ebintebia ichi county kombinesa tuchialenge ya itoti territory among them but to a very to a children as chiroje kwa 21 tome balibaja kwa also reviewed tumaya go pick ebintebia chi county chinde chia kolera Nigo umukutano umuronge kera to kubogolie binte biriye gose ebia
bia kolone county chinde toro 90% nyare ko improve ase tara koroboronge na intuka ba konyore ibinde tu akorre bia babugoli kororo babire county abuna bono kulika bali ba ECD county chinde nchirega iga kitara koraki kitara confirm abanyakta aba alimu babo on PNP permanent and pension lakini intu tu akorre na ende ntorengere tinya sai ka wanje ka watu alibaga to tulika balimu abange abanyakitali abange banyara okonya abantu baito ko services chamangana yabaroire na chiseme igoro yechi buraburu echo chanyata ko bachi ko ene kiwa segeti kya usi stadium litkolia igoro chinga kichi gosali chengoyo chiagendrete asegeti ekyoni go governor atanyale ko baga goteba ni go hata chie ko baga gwanchira na gose gwanchira echiburaburu ebune chio ko ene kiwa ime county ya Kisii no nyanabo ni go atebire serikali ya county ya Kisii ne chiko bage koligereria ningi kenyete ko ba omocha kana bwe chiburaburu echo aseboiga abanyali ko ba igako baburi ababwatani hanene be sector boda boda gutaba bango koira egetambukero gyo kubeka amachiko ase amabokabo stadium mupira imepira gendrete ne ya abana ba secondary korokunga secondary ball games igona abana ba ingwa ko mupira na abantu bali baje gotogia tali bana abandi barwete county chire neighboring bali ba minto bari neighboring etabinira abantu bandi babwatira simotonye tenenika ekera to kuru sokuru abana be secondary ba okora egosoli yabo babuananire bansi kuruta magina entato denga kinege nteke besana but mapping abantu baito mwanya alite koleta peace mwanya go contain situation y'abantu bali bayenkuruta magina mwabasere tibakagenda lakini nywete nande karwayi mogete mbache tibakasamba epigipigi ali rongo lakini twakwane na barobono mambia abantu ba Migori na ba Kisii igo murembo bere ntogera ngere tinge mepira ya abana negere abantu begipigi banze kurwana igo nkubole abantu baminto nga eno bali ba South Mugrango lyo siri mubasa kurwana ene pipi yeno yaye tororo eyina botoko gamba togambe ne gavana ya Migori na baranyale go twanchirane chipigipigi cyakanu ebyashara bigendere echensi nini osensase nabekogera enyombeyi ntutageti segiyebe SH county cyetu cyonsibere goto akwane no mugavana ngokwana nabantu bae na nche ngokwana nabasaye bonse bali baitwa chipigipigi ime ya county ya Kisii nigo amate mokoro ase kenyorogia tumaini gegotoka ime wodi ya Bubaracho bunge nyalibali chachi nyale ko bagegwe sokiana kobolia basamalia baya baranyale ko bagobasira elio konekia abuna omwana obo mwancho nyale ko bakwenyorera obo bwene kolengana ne amate yo nigatabira omwana yo banyale ko baga gotwara liote ase okogoro kwa ya sense mengego tabigo liote nyale ko bali kwambokerana ko ba ase anene nigo yatemire lio koene kenga nyale ko bage ko mubweni ase batabire nigo banyale ko baba gosinywa ko isania ekerengo gichibesa ekyo keganeirie herinde omwana yo banyale ko baga konyora obubweni bwise na gutomanya muri kito Mildred Momanyi Ubororo ni gobogendrete kubata amateyamo kurwa ase kenyorogia tumaini imeye wadi ya Baracho kubatika no mwana obo ase leta Bridget Mora uyore ase kirasikia grade 3 kurwara okuguru ase chinchira chubo tutukanu enga kialenge kurwa roche goikabono atari konyara kogenda nonyane skuru ase ahitiriwe chinyagitali kulendetera nyora bakonyi bonde bwensi kubatika na buna nigo batabuati nonyane chibesa buna ngina akoerera tagite kurwa December mwaka uria na mutumete roti barengero na mumuru mwabo oikanchira ochakodoka tayale mama na iguru kogurupo bengo mate toreke biru ekyo tukutansi batayane tinywe yanti ngonya kokoro kinyone tingo nya kokumbi nyone bigoti katumo mwana bwendugo yana kanda kamotoreke biru ekyo omwana oyo akataga kurira kamate yaya so akoraki suora kana kumungura ne meteye ke busi kabga dende ne mekiyatiana tiamongure
mwana ngamungura ewiki yeri mwana kanga gutacha ngumuki na irecho na nareta nyumba kaimuki ngaira po keumbu mwana ngamuki keumbu ko bekwe ward kana mu abe ari ward munyagitari mwana okeumbu ko ndikere transfer go chibusongo munyagitari mwana ngamubika mwana kabe ku emergency kaberororo mwana gakwegesire mambia ebogati munyagitari akandeja ya mama wewe enda nyumbani mtoto ana ugonjwa karenta ngonya kumungura n'imiti nyina koro omwana uyo nigo ahenekia buna omwana uyo abeire kaguchandika nigo atebire nonya sokoro yaye nigo arumuroire na ise nigo achiete akabatiga mwana wake abera isikaiga paka chibesa bona cyaburi no mwako ito isikaiga igaro alengo mutaka akanera gagitensa gati kokogoro paka rugo chibesa twabwate tukamubika chichuma mwana na ari sikogaiga mwana tubwatikende omwari mukuru ase skuru yoboroso yali omweri aso omwana yagusoma nigatebire buna eskuru batemire kubakonya ase kulinde bono nigo aganetie obokonyi bonde. We contributed mwana ya kairu x-ray kairu x-ray ne lab test ono wikira bono iga na takiro gokonyo singe choko goroko kwa yoko ranga liwali yae ndibwa to muchando monne kiagara aringe applied wono igukuguroko kware mari so twa nare kugania aba baminto bari no kugania kuya tubwatera no ndina changa kidogo uyu mtoto tuwese bono ekerro kyabo ekenengo chia ase abasamaria baya amona baraigwe sokia na kubakonya elindo mwana obo anyorobo gwenya na kugendereria amasomo buna abana bande ali kwaro lero mwana mabira ayi moko marorera mabira gakyo mucyoyo ne guru mutaka na abana bararora bamura ndetabuga tikende nonya iga bali busapi bati ni kuragira inchara hambu atenko ande konda di moyo na tora kacha amugora kende nyono machara tuwa timbwa ati nyono esinkore mabana ichi bami muna matuwa nyakwana no kuguro kongo nyakugunda kore ndo cyango butorwago kikaki mwari wanja monko nyaka akya baisimiga bami ntuga akichanda nojo minto donya toto gaki abaisimi wo mwensi monyi wete gaki kodwege gaki mwari wanja monyi ekafana ya minto gaki simbarati gaki nojo minto chanda na donyo mongi no mongaini gaki mwari wanja monkonye prime gaki mwari wanja monkonye gaki mondwandro mwana oyo nenchache kondusio botakobo gaki mwari wanja monyi monkonye gaki monyi webirebe Golipotalia etaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi. Chingaki abamenyi be county ya Nyamira bare nogosemeria no mugoko manene ng'etaro ya umuraigwensa subwanguiga ase county yonech kobage koenekia okoigoro bene kwe university ya Nyamira bono nigo egati yabamenyi korwa se ebunge ya Kitutu Masaba banyareko bagwesokia nakomomochia omogomo chumbe bwe constituency ya North Mugirango ekobwatekana na koba asomo stali motwe konganya okwagachwa kwa university eyo korwa se ensemo ya manga na bwigo koirwa se ensemo elia ya Kiabonyoro kobwatekana nabamenyabo nigo batebire chingaki banyarete ko baba kubwatoke birengereri byabo nigo ebinge byengerete bune university eyinyare ko bekwagachwa sensemo ya manga iyo yabire mamincha anene getambukerekera chikobe kwenekiwa sobwanga gatomanye muri Keito Vincent Onyanja ime ya Kitutu Masaba county ya Nyamira loko musana nako gendreta koenekigwa anegoro jobogasi university ya Nyamira yema gajo gotabakana una university ni gocho kwa gacho nsemeli ya Kiabonyoro yego toka se bunge ya North Mugirango imeye county yo engana abamenye kurwa se bunge ya Kitutu Masaba tarako kiramono abwase beso kirina gotayabuna university yo nigebone to kwa gacho nsemeli ya manga. During our public participation we agreed that the headquarter ambayo Kisii University ingereta ingekuwa manga so that others can get the university ward branches. Asokorobekana kwabo ni gobaganiri university yo enyare koroni gwensemo ya manga na kwa chororo. Mimi nilikasirika kwa sababu ya university tuliambiwa tukasikia redio kitangaza ati imeenda mahali nyingine. Sisi tukatoka asubuhi kuja hapa tukula kitu kutaka asubuhi. Ndio tulisema kuja hapa. Kolengana na menya ubo igokurwa senseme yo ya Kitutu Masaba ni gobatebere buna.
ensemo ya North Mugirango imeye kaunti ya Nyamira nigo yarokane kongerwa mono andamana sensemo ya magenderero gekore ngani wone chinsemo chinde chiarokande gotigwa magega. Huko Bugirango wana vitu vyote, hakuna kitu hata kimoja, maendeleo hata moja mtu wa Kitutu Masaba amepata. Kama training center iko huko, kama polytechnic iko huko, kama teachers colleges wili siko huko, basi industrial park iko huko. Sasa sisi watu wa Kitutu Masaba, jameni, rais wetu tuko na nini, tulifanya nini? Anaboni kwa muchiro mubungo North Mugirango Josh Nyamoko asoko tumekali bagalia yali yange kegimano mure wense na ukora maoncherio asoko Nyarakore University asebunge yoja North Mugirango mamincha nokogania kwa Abanyamira. To our honorable president, I want to ask him, Honorable Nyamoko, akona authority gani ya kusema ya kwamba ameongea na yeye ya kwamba ataenda kuleta university katika Kiabonyoro? Umubunge wa West Mugirango Steve Mogaka sentunde ntanga niyo kanyonera ni university jobe kwa sebunge ya West Mugirango. Asoko no mubunge North Mugirango ameretengane jo na kuyotugeterare. University ya Kisii ilikuwa na campus hapa ikafungwa. Ile kitu waziri utafanyia watu wa Nyamira County ni kuwarudishia ile kitu ilikuwa huko, alafu baadaye we enhance it into the town campus of Nyamira University. Hiyo tu ndio tunaomba. Kauli imekatwa ya kwamba hiyo university itafanywa huko Kiabonyoro Secondary School, na wameanza kuweka mikakati ya kuhakikisha ya kwamba Nyamira State University is done at both the two sites, ile ya huko juu na Kiamugaka University. Ayani gagocha ekerokeria kagerebuna umurai wense William Samoei Ruto litukoria nkiora Mr. Kisana isatu mutinyo gatana gatatu nacho ikirana sensemeri ya Kiabonyoro ko chakana koigora bene obwagachi University yo ya Nyamira. Ko reporter ya Ndizi TV ritana nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Totigarite me county ya Nyamira nigo egati ya Basai anane beka walikiria jenzi banyarako baba gutwara egaikaro kiabene amona omugabana be county eyo ya Nyamira Amos Nyaribo kolengana barabo nigo banyarako bakwemburugania asobango iga nakobole libagalia bene banyarako bagutwara egaikaro buna ekionere omugabana magaye egaikaro ekyo nigo aba jenzi abo banyarako bakorare na goteba nigo omugabana Natanyarako baga kobeka bene chinga kichisaine nabo igo kwiraneria egati ya amaborio nabo igo kwemurungane namagani abo ayo banyarako bako yabeka asengencheli tukoria rero nigo bateba nigo mugabana harenga sobwango kegima nabo igo banyarako bakorokia ogo taisaneka kwaba chinga kibanyarako bakoriye chiranga mbachiko bakogendera amonokorobekana anene gogo taisaneka amono bokoreri bwa emeroberi ya magendere me county eyo ya Nyamira. But as the truth can be said, we are not satisfied because he has not answered our questions up to the level that we needed him to answer. We gave him an 80% bare minimum on our questions to be yes. But the governor came here to just balance us and to play tactics of just getting away with our answers. Even some of our youths were not given chances to ask questions. A few asked questions and the time was limited because the governor claimed that he was running somewhere. We want to say we are not satisfied, and as tomorrow was planned for 8/8, the Gen Zs of Nyamira will. And the other thing that he has said that he is going to do, that is not we don't want to hear. We want to hear that this and this and this has been done and has been completed. Number 3, we as youths, we need that all the CS to be shuffled because some are incompetent and they don't know what they are doing. So we want as youths, we want those CS to be reshuffled so that even us the youths, we need us to be given opportunity there. We have not been given an opportunity and we are very serious on it. We promise him that tomorrow
on Thursday, we as youth will be marching to the office, and we will not riot anything. So we are not happy, and we want to promise that we are not happy and will not be happy until he has listened us. Mkazi wa hapa township wote, mkazi wa township wote tumefika hapa kwa sababu tumekuja kwa uzuri hapa. Tulimwambia aseme 60 years and above out, CM wa sports out. Sasa hivi vitu anakuja kutuambia amechelewa, sijui anaishi Nairobi ama wapi. Sasa si hatujui anatuambia, but kesho 8 tuko Konate saa 3 na gate wakifunga si mnajua vile tunafanyanga vitu zetu, tunafungua pole pole, tunaingia wakisumbua, na come Tuesday next week tunapeleka petition. Tugotigana na egikaro ekyo kyaba Gen Z amo no mugavana we county ya Nyamira nigo yaba obororo no muchano monene asomega bwoko mwenia Nyagosira Charles Kiage amenya oyore ise omocha kibwe skuru ya Kiage Tumaini omuyego nyarakoba korekana ase ekenyoro Kiage tuki egegotoka ime ya ewode ya sensi nigo mwamsi omarani Dennis Ombachi amona banda banki banyarakoba gwikirana ase banyarakoba bakomotoge Nyagosira ngakoba igati ya barai abanyarakoba kwerwa na koena na ogosira ogotambe okyase abamenyi ba ewode yo Mulembega na maskania manene na ende tutwara amangana maya akwagacha mangana mange nseye tali kwagacha na nene na tukorandi ubutambi tulio burutu waigoro ikiano burato konya. Wacha tumkimbilie Mungu kila wakati, sio wakati tunatafuta tu, lakini hata wakati tumepata tuendelee kushukuru Mungu. Daktari mwana naliyeriga omochiyino abantu mbabangete abantu abambago cyase busa goika obuyabore somochiyo obuyobo gendera ko butwara ase ino nabana bamino nabana mbagako yaruro ino gendera ko no gutwara obuyobo zirabasabira maya asoma ko genda mugende buyati nsamurende abantu bamindo basense kana ko nsabira ande mbuate sitokole gasiri bwana ene re gasio borai personally. We have been talking and sharing with my father like a friend, not even like a dad. We shared on culture, on friendship, on all issues. Turigeria nyarikoba korekana iskoro gongorwa gusinigo litkolero murai bwense Daktari William Ruto nyarakoba gakora baraibande asetaro ya magendro ye nyarakoba gakoya kora uchase county ya Embu gatie chinsemo echiria nyarakoba gagotarera nensemo ya mbere nabo igoru nyenje sesa nyara ekoba gagosyoria egati yemeroberio ya magendro kobe kwa chinguru chiestima nabo igo obocha kyobwaga chibwe chibara gukwana kura sensemeyo ni goruto asentunde na nyarakoba gakwegerera omorobile gosege tambokero yoko bwatania ensemeli kwameria serikali banyarakoba bakonekia una banyarakoba bakobwaterana elio gwikirania chira cha magendro chase aba Kenya imeya county ya Embu nigoruto boigatebire serikali ya Kenya kwanza nechikoba gikwira ebitambokero gati yabo okoenekia buna emerobelio ya botambe yoboremi yenyarekoba gegotingiwa. Waswahili wamesema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Sasa kwa sababu tumeona ya kwamba pale siasa imetugawanya, tukasema safari hii tunataka kutengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Na ndio mliona juzi niliunda baraza la mawaziri nikasema kila mtu akuja aketi hapo ndani. Mimi sitaki kuwa Zakayo peke yangu. Mimi nataka hawa watu wote wakuje hapo. Ndio tutapute pesa pamoja. Tulipe ushuru pamoja, tulipe madeni pamoja, tupange maendeleo pamoja. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kamburu, mnataka tuungane ama tutengane? Mnasema tufanye namna gani? Mnasema tuungane? Hebu nione wala anasema tuungane. Mnasema nilete watu wote kwa hii serikali? Kila mtu alete akili yake. Kila mtu alete ujuaji yake.
ndio tupange hii dunia pamoja. Namna hiyo tuendelee namna hiyo. Watu wawaje kuongea kutoka nje, wakuja hapa watuambie hiyo wanasema nje, wakuja wasemee hapa ndani. Ama namna gani? County aggregation tumelete hapa makusudi kwa sababu we want to convert this area into an agricultural area using water from irrigation. Na tunajua nyinyi ni watu wa bidii sana, kwa sababu tayari kwa ile project ndogo tumeona hapa, tumeona ya kwamba nyinyi mko na bidii sana. And that is why we are committed kuhakikisha kwamba hii project itafanyika ili iwafaidi na ifaidi taifa letu la Kenya na Embu County ikiwa katikati. Na nimekubaliana na huyu gavana wenu, tukimaliza kujenga, mimi nitatafuta pesa na tayari nimeongea na serikali ya India watupatie common user facilities, ile ya value addition. Ndio mambo yenu ya avocado, mambo yenu ya mangoes, mambo yenu ya ndengu, mambo yenu ya mogogo mambo yenu ya mogoka. Hey! Nasikia ati muko mpaka na mogoka. Abarai ao nigo banyara ko baba wikirana boigo ase taro eyo gatiabo mokonyi bumurai bwenseri gadi gasha wanere omugabana we county ya Embu Cecily Mbarire iboigoro munyakero gwe kiama ke UDA kukwana ni gogasha wanyale koba ga kosira engwana osegetambukiro kiae William Ruto koene kiabuno nyale koba ga koba bwatania ensemo elia ekwamereria serikali ni banyale koba ba kubwatirana ase oborai bwense ni goboigo Cecily Mbarire nyale koba ga goteba serikali ya Kenya kwanza anene ise yaya William Ruto ne chikoba koene kiabu na abalemi na boigo abamenyi be county eyo ya Embu banyale koba bago ikerwa amone bitambukiro bya magendero. Kwamia, wacha viongozi wote wakuje tufanye kazi pamoja. Hata mimi siku ya Jumapili niliongea na nyinyi nikasema tutafute marafiki kila pembe ya Jamhuri ya Kenya. Ndio vile rais ametuonesha, ametuongoza kama taifa, tushikane, tupendane, tufanye kazi pamoja, tuweke umoja wa nchi hii ndio tuweze kupata ile maendeleo ambayo inafaa. Hauna hela. Your Excellency, ile kazi umefanya hapa, sijui kama unajua ile kazi umefanya hapa. Ametutoa mbali. Na nakumbuka wakati tulizunguka hapa tukitafuta kura, nikimwambia agenda ya kwanza ya mbele ni maji. Ya pili ni maji. Ya tatu ni maji. Ya nne ni maji. Ya tano ni maji. Sasa leo amefanya agenda ya kwanza mpaka ya nini? Alafu tukamwambia ya sita ni barabara. Tukamwambia barabara ya Kiretire kwenda mpaka Kiambere, kwenda mpaka huko chini Motuavare aweke lami. Hiyo mmesikia ameweka pesa kwa budget. Alafu tukamwambia barabara ya PI kwenda mpaka Mashanga ndio tuweze kutoa mazao yetu hapa Kaip tupeleke mpaka Nairobi na nchi zingine atengene. Nigo erieta ria omo waziri huyo nyalete kobaga gochoru eliko nengia Stella Langa tirita nyalete kobali gwetigwa ne kamiti eria yokoba unengia aba waziri kolengana nere Kimani Chungwa nigo atebire kolengana nenchira nyalete koba koerera nigatabwati obumanyi boisaine eligo swase chia serikali anene asekirego kyobo waziri nabo igokorera emiremo nigo anyakwana aya chinga kiba ebigege ikaro kia ebunge enene Kenya ko biko yaitia amalieta wono nigo amalieta yaba waziri komina kiandanya rakoba gweti wa mune bunge enene omoyega boko batiana na kweneke wanyara ko bako swa bisingola nyara ko kwenekiwa litkoliangia samagacho yenyomba yoborai ya State House. In vetting and in considering the approval of this nominees, Honorable Speaker, the 20 nominees are recommended for approval to take office if approved by this House, Honorable Speaker, because all that the Appointments Committee has done is to consider and vet them for approval of the 20 nominees and to reject the nomination of Stella Soy Langat, who had been nominated for appointment to the Ministry of Gender, Culture, and Arts and Heritage. This lady, Honorable Speaker, is a career civil servant who has extensive experience in public service,
However, Honorable Speaker, she did not demonstrate adequate understanding of the docket to which she had been nominated, and the committee found her unsuitable for appointment to that docket. Honorable Speaker, I want to draw reference to members on the report on page 238, Honorable Speaker, and you will see from the observations of the committee on observation number 8 on page 238, the committee did note that the nominee's experience in the public service is marked by very frequent job transitions in various roles. All the 6 different postings. Give the majority leader 5 minutes. I was winding up, Honorable Speaker. I was saying that the nominee's experience in the public service was marked by very frequent job transitions in various roles. All the 6 different postings that the nominee has held do not require any long-term strategic planning. As a result, she has not become grounded in any specific leadership role in the public service. And therefore, it was the feeling of the committee that if you had a nominee like this serving in a high office like that of Cabinet Secretary, she may not sit well to serve the public in a manner. Nyolenga ritko rialero nelia gatatu lianyara kobri kwene kiwa chinga ki gosoli chiskuru chiskondali chigendrete me county ya Kisii ntora chi semi-finals anene ase egosoli elia yengoyo ase timu ya Musingu boigo banyara ko bako ikora etimu elia ya St Joseph Kitale abigo kwenyorera ribagari abene gosoa ase chi finals litko liangi nyoranga bono eskuru eyonigera chikobe komerana amone skuru elia ya highway ase ekerengo ya finals chosalinya nya ko bachikone kiwa litko liangio korwa segetikeria Kiago Stadium bunegeta seni Kedizi TV nigo botambe tokwaniriya etimu elia ko soli buya obobwe nabo igobo tararu obuya kegima chiga kichichigo soli chinyuranga litkolia igoro atwanegatie chiburaburu ase egeti Kiago Stadium igo chinsamo chiri serikali ntole no gasemberenga litkolia ngio chinyara ko bachiko bekoborendi obotimu na kwene kiabuna finals chiago soli gwe asenchira yobo kanyeko nobo toereru wikira wo mwancho morigeria no to wikira omwario wamangana maya senchira yobo wikira nchisa isato chebono botuko ngwakiranga mbiamana so kwaneke ngonyere ko bogosanga amaya aya amonaite wetera senchira ye kerengere kiago na boigo ekonekinga konyere ko bago gotengera nako yarigereria mirobiri aho togento ko boto kwanegeria kurwasegeta seni Kedizi TV ni moroche doli ni moenga kuruchinsa mochiria chakebirigo agotebanga nanya komacha ime ya amaya anene megeta seni Kedizi TV ndi tokogenetie amaya madam chikakechi ase abari mubare asomotemoko boigo abana baito nigo tobaganeti boigo amaya chikambe cheito chigendreta se chinsemo aho ise ya kaniseria ki Adventista boigo tobaganeti amaya ni moroche aha narikaiga okwa Nelson Mochoge aboigo Fred Nyama mukuru chinsemo chiria cha Kyogoro Oboyo Camp Center batanga baromba gendreta mone kambi yabo mbiamana boigo abariki baito mangana maya abagandeta ko baba ko busora se binyoro aha sekerenga yo kwaneke ngabanyara ko bagusanga amona intwe amaya aya na boigo linyara ko bakonekia buna chibicha mrelio gichago chira senchira yo boikira no sara mumanyi chinga kilide mosobe ganyara ko bakoneke ngagochera wetera somonwa bwebi manyereria nagoro kwa Josephat Amisi na kwa niro boligero buya ime yigeta seni Kedizi TV naboigo obotuko obotararu tomerane angio ase amaya chinsa sana ibere naboigo chinsa 10 chiangio nyara ko bogutwara obotuko obotararu